Televidente, bon nochi y bon bini den un otro entrega di Cadena Invisibel. Nos ta continua cu nos invitado cu ta señor Wilfrido Coffie y awe nos ta bay mishi cu un topico hopi hopi importante cu ta e fondonan cu tin relaciona cu e e pordon, e disculpa cu Rutte y Rey Willem a trece dilanti relaciona cu e pasado di historia y a bini fondonan disponibel cu aparentemente Hulanda a buta doshen miyon florin euro pa atende tanto pa partenan di maneho y e partenan di e gruponan di comunidad. Y e cen cu nos haña nos ta manera contento, oh por fin Hulanda buta cen disponibel, pero Wilfrido e cos aki ta no ta nada otro cu regalo. Bon, cu Un regalo ku bo mes sen. Esei tambe por, pasobra por yuna bo un bon regalo pa bo, pero tampoco tin ku yuna semper Pa bo regalo, si. Nos por kapitalis'é komo un regalo di bo mes sen. I tin banda di tin mas mas fondo, pero un fondo ku awe ta bai haña un atenshon mas mas tantu den e programa aki ta e fondonan disponibel di Banko Sentral di Hulanda. i ku tambe nos ke bai papia amplio pasobra tantu Rei komo Banko Sentral a tres dilanti pa hasi investigashon riba nan inbolbimentu den hinter e e komersio di katibu i tambe kon grandi na rikesa di e komersio ei ta ku te awe e rikesa ei ta ta hunga un ròl. Pues e fondonan ku nos haña di gobièrnu i di òf ku ta disponibel di gobièrnu i di Banko Sentral tin ku bai un otro aserkamentu di nos banda. Mi ta di akuerdo ku bo. Dus den e programa di ayera Wilfrido trese bon kla ku punto importante ta pa nos papia riba ta Banko Sentral. Sigur, sigur. I nos tin ku bai papia awe, nos ta bai tuma nos tempu na manera na na plaka chikí den un idioma komprendibel henter e involvimentu di Banko Sentral di Hulanda den henter e komersio di katibu. Tantu nan persona ku tabata den direktiva den tempu ya, aparte ku nan tabata den direktiva di e e banko, Pero privá tambe nan tabata tin ganashi. Esei, esei ta Mi firma berdad. komprendé ku bas di investigashon basta pisá riba esei ku ku. Bon, laga mi bisa asina aki, m'a haña informashonnan kaba, m'a bai den e investigashonnan ku tres universidat di Hulanda a hasi pa pa ku e ulvimentu di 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 e negoshi di banko den e asuntu di sklabitut. Obviamente no ta hopi leu, hopi aña pasá, ta kos ku ta na aña 2020 e direktor presidente di Banko Sentral No tabata kere ku kada bes ta pop up un informashon ku bankonan di Hulanda tabata envolví hopi pisá den hasi negoshi di hende. E direktor presidente no tabata sintié kómodo ku kada bia den un prensa òf den korant òf den televishon ta sali un pida chikitu. Anto el a disidí Pa bai hasi un investigacion profundo kico ta realidad di e participamento di Banco Central den e negoshi di hasi hende catibo. Mi ta bai den principio pa splica con Banco Central a cuminsa na Hulanda. E Banko Sentral di Hulanda a kuminsá na aña diesnuebe 1810, no, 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 sorry, Guera di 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 Napoleon na aña diesocho dies te diesocho diestres a okupá Hulanda. Esei ke men di. E francesnan, Napoleon, a kolonisa Hulanda. Bo mester ora nan kolonisa bo, bo ta bai hesa kiko men kolonisa otro hende tambe. Korekto. Anto e kolonisador a te a keda maneha Hulanda te na aña 1914. Na mil ocho, no sorry, 1814, na 1814 un union di un par di ciudad di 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 Alemania y Rusia a join hunto y a bringa y a bati e e e militarnan di e di Napoleon. Meskos ku a pasa ayanan a pasa na Haiti tambe. E haitiannan tambe a bati e army di Napoleon den nos awanan. Kamente einan a bin un apertura pasobra ora Willem, Rei Willem I a bai bek Hulanda e mester a kuminsá di nobo pa Hulanda su ekonomia, su parti finansiero bolbe bin na òrdu. Anto el a bin ku e idea pa bin ku un banko sentral. Pero no esei ta basta. Den mesun aña diesocho dieskuater ku Rei Willem I a bin ku inisiativa pa bin ku banka sentral, El a bisa tambe ku mester stòp, el a duna opdracht pa stòp e negoshi di hasi hende katibu fe di diesocho dieskuater. E direksi di Banko Sentral plus e direksi di hopi banko ku nos konosé te ainda, ku ta isistí te ainda, no a tende di rei. Nan a sigui den e negoshi di hasi hende katibu. E negoshi a floresé i e startkapital, e fondo ku ta tin mester pa start un banko sentral, 40 por shento a bin for di e trabounan di katibu ku no wòrdu pagá nunka i a traha por nada i a a usa 40% di startkapital di Banko Sentral pa nan start kuné riba lomba di trabou di hende pretu katibu. E parti ei Wilfrido lo ta bon si Wilfrido enfatisá e komienso di e banko i e funshonamentu di e Rei Willem I den dje, pa tur hende komprondé kon ta kos saká for di dede e puntonan aki ta. No, manera bo ta bisa ta investigashonnan ku tres universidat a hasi. Kamente ku ora ku Rei a Kera drecha ekonomia i e parti finansiero despues ku e tabata kolonia pa tres aña di di Napoleon di Fransia. E startkapital ku ta e plaka ku bo mester kuminsá kuné pa bo hasi kalke negoshi. Bo por maginá bo ku 40% di e e plaka ei ta e plaka di e katibunan ku a traha den den plantage. Ok, laga nos bai na diesshete, diesshete aña, diesshete siglo, bisa siglo diesocho, diesshete dies bin ariba. Bisa riba e punto ei, pa tur hende komprondé ku ora ku e kapital ei a kuminsá ku e 40% ei, e negoshi di e banko ta kontinuá te na diesocho seis tres. Juist, juist. Pa tur hende sa den ki frame nos ta papiando awe riba un topiko hopi importante. No ku e banko a sigui te diesocho seis tres, e banko a sigui te 2025 ku ta e aña aki. Korekto. Pero e investigashon a kuminsá te i a terminá te na aña diesocho seis tres dia nan a duna liberashon di katibu. Pasobra e por sigui mas tampoco pasobra un ta tin katibu ta traha por nada mas. Korekto. Awor nos ta bai na e siglo diesocho. E siglo diesocho ke men di aña diesshete setenta nan a bai chèk kiko e gross domestic product tabata e temp ei na Hulanda. Realmente tantu aña despues, promé ku nan a kolonisá Hulanda, realmente ta diesshete setenta, un par di aña promé, sinkuenta aña promé asina, diesshete setenta, nan a bai chèk kuantu sèn tin envolví den e sklabitut fe di e tempu ei kaba. A resultá ku e 5,2% tabata e gross domestic product di laga pasa henter Hulanda. Nan a bai wak di Holland, Noord Holland, e 10,36% di su gross domestic product tabata di sklabitut, a bin di e trabounan ku e sklabonan a hasi pa e komunidat hulandes. Pa bo komprendé kimikamente ta ku nos por vergelijken ku awor aki ki e gross domestic product ta di laga pasa e haf di Rotterdam. E haf di Rotterdam awor aki ta su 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 gross income ta mas o menos 6,2. E gross income nos por traduciendo cu ta bruto nacional product? Juist, ta bruto nacional product ta 6,2 awor aki. Pa bo sa cuanto cen nan tabata gana fe di e siglo 18 cu e hacimento hende catibo, laga nan traha por nada, usa nan productonan pa bende ku otro hende, bende e hendenan tambe, nan yunan tambe, pa henter esei ta un pakete di e negoshi ku tabata aden. Esei tabata na e tempu ei, e persentahe di e tempu ei di Noord-Holland? 1770, den e temporada 1770. Kuantu e tabata ta? Di Noord-Holland tabata 10,3. I si nos kompara awor aki ku haven di Rotterdam? Di haven di Rotterdam awor aki ta mas o menos 6,2. Pa bo sa ta kuantu ingreso tabata tin e tempe ku hasi hende katibu. Juist, korekto. Ta hopi sèn mes. Ok, laga nos bai wak kiko Banko Sentral di awor aki, pasobra nan no tabata, nan no tabata komodo ku e informashonnan ku tabata ta sali. I e president direkteur ku ta Klaas Knot. El a baha awor aki. El a kabi baha, si. Anto Klaas Knot a pidi tres universidat pa hasi investigashon sientífiko ku ku en bèrdat e envolvimentu di Banko Sentral tabata ta den e asuntu di ku e hende hasi nan katibu i bende nan i bota nan traha sin paga nan. El a aserká e International Institute of Social History Amsterdam, ta un di e universidatnan ku el a aserká, de Vrije Universiteit Amsterdam i Universiteit van Leiden i nan a konkluí ku e ekonomia floresente moderno di awor aki di Hulanda ta danki na e negoshi di hasi hende sklavitut di siglo diesocho i siglo diesnuebe. Ta un konklushon sientífiko. Sientífiko i. Mará na estudio profundo. Profundo di tres universidat. Si. Awor, ban wak ku e doshen miun, e regalo ku nos yama regalo, ku ta regalo di bèrdat. M'a sinta studia, mi no tabata di akuerdo pa nan a duna nos ningun regalo. Mi tabata ta haña ku nos mester a na momento ku bo bisa bo ta tula e katibunan, bo ta abiertamente bo ta bisa ku e no hasi nada malu, úniko ke nan ke nan libertat pa nan bai nan kas bèk, bo a apseptá ku bo hasi daño na henter e komunidat plus e e futuro generacion di yu di e nos antepasadonan, bo apseptá tur, bo mester sigui tambe. Bo por apseptá ku bo hasi daño na e reestelá Tula. I splika ku e hòmber hasi nada na manda boso a gaña riba dje ku e ta un kriminal ku e ta anto e ta keda einan so. Anto tur e trabounan ku henter e grupo di katibu di Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Surinam, Indonesia, tur kaminda ku nan a bai den Amerika, tur e hendenan bon por laga nan benta sin atendé e fayonan ku bo a hasi kontra un humanidat. Ok, anto ora mi ta pensa no ku e startkapital a bini di nos, nos antepasadonan, katibunan. Ta un patrimonio di poko hende su esfuerso di henter nan bida. Bo mester por kapitalisá i bisa tende ki e 40% di startkapital ku nos bereken den den presentashi di ganashi ku tin di Banko Sentral di Hulanda te ku awor binti 25 ta miliarden sèn eigenlijk nos tin einan. Awor pakiko no apseptá ku ta un parti di e hende pretunan ku a bira katibu i laga nan ku un parti di partisipashon di e paisnan ku a hasi kos ku ta Surinam, Kòrsou, Aruba, Boneiru, nos tur huntu komo nan parti di a partisipá den e fondo di Banko Sentral. Bo, Wilfrido, e punto ku bo trese dilanti den miliardonan ei, nos a neglishá di a bini ku un proposishon a base di loke Wilfrido ta trese dilanti aki komo un tipo di herstelbetaling, reparashon, reparasi. Klaro, klaro. I laga nos sigui partisipá den e Banko Sentral. Ta nos ta por sento pa apseptá e investigashon apseptá ku ta e generashon a sòru pa e 40%. Anto usa esei pa desaroyá e paisnan, nan skol, salubridat, skol, salubridat, rekreashon, industria, nos hafnan, nos bibienda. Klaro, laga nan ku nan partisipashon den dje. Anto kada kada aña bo ta usa ku tin un begroting tekort, bo ta kohe sèn di bo ganashi bo ta inkede nan. No un regalo di di 200 miyon anto kaba no hende sa kita bi parti kuné. Ora ku e president direkteur a haña su resultado el a keda un tiki di shòk. Pasobra el a trabaha mas chikitu. So bo bai bo ta keda un gota chikitu un par di hende na kuerpo. Ora bo ta. Mi ta bai tapa e tur e diskushonnan si no di ai pero a resulta tabata otro. E kos a sali. Anto e ora el a disidí ku el mes den persona tambe bai pidi dispensa pa loke ku na na su direktiva promé ku su tempunan a hasi. I el a primintí ku e ta bai buska un manera pa e kompensá e hendenan, e famianan, e desidientenan di e katibunan ku nan a abusá di dje, usa nan komo un kretebel, un negoshi pa nan hasi nan negoshinan. Pero mi ntende hopi di Banko Sentral. El a buta un fondo disponibel, pero e e konosementu no a sali bon na plaka chikitu pa tur hende sa e ròl di Banko Sentral den e desaroyo di nos komo ta nos komo antiano, nos komo bes Kòrsou. Eigentlik tòg ora e resultado a sali El a keda riba nivel haltu tò no e no kue bin bud'é bou pa e pueblonan tambe komprendé ta ke ta pasando, ki nan balor tabata ta den e desaroyo di Hulanda. I tin nos por subi e site i mi a subi e site bo ta mira tur e tres raportnan t'ei pero si mi no tin kapasidat asina grandi den mi computer pa mi bah'é. Pasobra ta mas di 200, 300 pagina kada raport ta ora bo ta hasi un kos konsiso pasobra bo tin ku responsabilisa bo mes na un identidat basta grandi i poderoso tambe ku. e manera ku e direktor a reakshoná kaba, el a aseptá ku un ta un un kos chikitu a tuma lugá, ku ta un estudio bon hinká den otro i ku el a tuma e desishon pa pidi diskulpa i pa pone sèn disponibel. I tabata un fondo ku bo por hasi uso di dje, i pero banko a bisa tambe ku ta keda dies aña largu buta sèn, buta kapital pa proyektonan, proyektonan kultural, proyektonan di historia, di enseñansa, pa hasi e tipo di kosnan ei. Pero kon bo mes ta mira henter e asuntu di Wilfrido? Pasobra un ta Banko Sentral so, pasobra siudatnan tambe, Noord-Holland, Utrecht, Groningen, Zeeland tambe a laga hasi investigashon pa mira nan partisipashon den e komersio di katibu aki. I e komersio ei lamentablemente ta konosí kon grandi ta, pero nos nos antepasadonan ku a yuda funda, ku a yuda akumulá, no ta kiko nos ta hasi ku ya ta konosí kiko boso a gana, pero kiko tin pa mi? Juist. Ta p'esei mi proposishon ta pa parti di e ganashi meskos ku e Universidatnan, e tres universidatnan a bai investigá i saka presis kuantu e partisipashon di e katibunan ta den e henter e negoshi di bankonan. E mesun organisashon ei mester tambe hasi un investigashon ta kuantu sèn E rente, e ganashi di fe di e tempu ei te awe ta ta representá. Korekto. Anto parti dje sèn ke ta representá nos mester usa pa desaroyá e islanan sin nos kere ku ta ta man nos ta saka tuma. Nos antepasadonan a saka karpeta kaba pa yuda. Nos mester saka man mas. Úniko kos nos mester sa di kiko nos ta bezig kuné. Ami nos ta teste awor aki por ta kalke eksperto ta si ey ban studi ban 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 investiga e kos ei of ban buta e kosnan ban wak ta kuantu sèn ku ta representa anto kon Hulanda ku e paisnan ku el a kolanisa sigur i saka mas hopi ganashi di e afrikanonan ku a a wòrdu nan famia a wòrdu kibrá trese kinan anto trahando por nada. Kon por drecha e daño ei bek dor di nan futuronan, nan futuro yunan, kon nos ta bai kuida nan muchu mas mihó. Foral riba aspekto spiritual, aspektonan di salubridat, e manera di kome no. Nos nutrishon. Yes. Anto legu mai e kuent, bon, no legu mai, pasa ku e proyekto ei tambe. Si, si. Esei tambe ban di dje, pasobra di miliardo nos ta papia ku tin. Pero keda usa e kapital ku nos a start kuné, kiko ta nifiká na binti 25, kuantu e ta e ta ku tur e ganashinan ku Banko Sentral, ku e otro bankonan tambe di Hulanda a gana. Anto ora nos haña investigashon anto nos por sinta na mesa bisa tende aki nos ta parti den boso banko, nos ta parti den boso ekonomia, nos no ta e katibu so atras so. Anto e ora ta un otro approach, anto esei nos falta. Esei nos, e modelo ta un modelo di share, un shareholder nos ta. Juist, juist, juist. I nos, manera Wilfrido ta tres dilanti, ku tur seriedat sea ta mester bini un inisiativa, mester bini un inisiativa pa buta e kos aki riba agenda i pa bisa Hulanda tende awor ki nos ta bai papia di e ganashi i kon nos ta bai hinka e ganashi ei, kon nos ta hasi un kalkulo di e 40% ei ku ta nos a bisa, pero ta investigashonnan di tres universidat tres dilanti, por ta 45% tambe, pero Por ta 30 tambe, pero pa nos ta masha masha hopi mes. Si, ta 40%. Komo un startgesprek te na 2025, nos a buta e fecha te 2025, kami òf na e momento ku Knot a bisa mi ta pidi despensa, pa nos wak ta de kuantu di kuantu sèn nos ta papia di dje, ku tur ku tur koerscorrectie, ku tur esei, pero esei ta keda den man di e peritonan. Sí, pero e e. Anto ora nos por, e ora si ta traha proyekto i si ta traha kos, nos por hasié na un manera dirigí. Juist, juist. I mi no sa ku nos tin ku wak ku e e e e sèn ku tin, nos por hasi uso di e sèn pa nos duna opdracht na un parti universidat pa bai investigá Ku e manera ku e ekonomia di Hulanda a trae despues te ku wor aki, kuantu porsentahe ta ganashi ku nos por bisa ku ta di e parti di di nos antepasadonan? Anto kon nos ta bai repartié pa us'é pa e futuro hendenan yu di disidente di katibu? Pero nos mester mas hende pensa den eso pasobra e kos a sali no ta wor aki. Sea 20 20 pero nu no ta no ta kue pa kana kuné. Nos nos ta purba modo di hasié pasobra ekspertonan tin ku drenta den òf gobièrnu tin ku drenta den bisa mi ta e kos interesante laga nos bai investigá. E kos importante ta ku bo keda ketu tuma loke ku nan ta na bo nunka mas e punto por bin dilanti. Bo tin ku tuma anto bisa nan esei dikon esei nos no ta partisipá huntu ku bosnan? Nos tur ta gelijk tòg? Laga mi partisipá pasobra ta sèn sèn di mi antepasadonan ta invertí a invertí den e Banko Sentral ku e otro bankonan tambe. Pero nos mester gruponan ku ta pensa den e direkshon Pasobra ku nos no lòs e kos aki riba e hulandesnan, nunka mas hende ta bin. Nan ta bisa, ta bo sa tuma e sèn ku nos ofresé bo san pa proyekto? Bo sa haña tur kos kaba. Nunka bo san papia dje kos e pida aki. Sikiera nan mester nombr'é den kada kos ku bo papia. Nombra e kos, e kos mester zona. E mester keda bini dilanti. Keda bini dilanti. Awor ku e ta konosí, ta muchu mas fásil. Pa bo trese dilanti, pasobra laga nos bisa prome ku 20 bo tabata guess, bo tabata pensa, bo tabata bisa oh lo por ta. Bo tin un documento cientifico den man. Si, awor bo tinié. Awor bo tinié. Anto bo bo por bo por bah'é for di for di for di nan website, pero bo por pidi nan tambe pa bo haña un copia. Juist. Si. Pasobra pa pa bo haña e kopia mi ta kere ku ta kuantu semper kosta banko pa naba un kopia. No, pero no por. Ami ami lo ami lo ke tinié pero komo historiadó pero den man di un ekonomista di un un konosedor finansiero di un hende ku ta aktivista riba e tereno ei Tin muchu mas balor ku mi tin e den mi kashi wardá komo komo historiador. Si, pa bo sali for dje punto di bista di historia, no. Pero mi ta kere nos mester kuminsá papia dje dje. Si. Mester kuminsá papia mas den mas kaminda over dje kos ei. Ma por bo modo di papia, ma ma tira riba un un konosí di mi, mi ta no di bisa su nomber. El a bisa mi si, pero Tur e leynan di banco a cambia. Den mi so, ya un hende bisa mi cu mi ah ok ok. Pero den mi so mi ta bisa si e ley a cambia pa Tula tambe. Tula ta un criminal den leynan hulandes antes. Awor ke ta un heroe den leynan hulandes. Ata ley a cambia. Ata ley a cambia. Fe ora Tula cambia cu nan acepta cu e homber no ta No ta ta no ta ta criminal e ley a cambia ke men ley di banco tambe a cambia ta nada pero awor tin ku cambia bek pasobra el a laga el a laga un parti di dje afo. Sí. I bo tin ku trese na su konosementu ku e kambio ei no tin mag di mishi ku bo responsabilidat ku bo tabata tin for di for di momento ku bo drenta den e negoshi di sklabitut for di for di e momento ei pasobra Loke ku Wilfrido Tresdirante 1750. Pa pa bini riba, nos no mester lubida ku ta temporada di industrialisashon di Europa tambe, ku na Inglatera, ku na Europa, ku na Hulanda, ku kuisa na diesocho sinkuenta kaba ku industrialisashon hopi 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 mas fuerte i i kon tabata por, awor mi ta trese un un ponensia, si bo a kuisa na diesocho sinkuenta ku bo industrialisashon. Anto na na diesocho diestres dieseis ku Rei Willem I a bisa bo ban hasi algu nos na ekonomia, e 40% ei a yuda bo pa bo yega na diesocho sinkuenta pa invertí den bo. Klaro, klaro. Dese, dese ei mes ta e punto. Sí, esei ta bèrdat. Pero papiando di industrialisashon. Otro fastball ku no a pasa nos. Na diesocho seis tres nan a bisa nos ku tur hende ta liber, abolí sklabitut, masha nechi mes. Pero nan no a bisa nos dikon nan kier a komportá ku henter Europa ke abolí sklabitut. Ku nos pensa, mester tin un pais ku tin keda ganashi, en ke, en ke kos? Sí. Sí. Mi gana basta sèn caba de surf. Sí. Kiko a pasa? Mas o menos 37 aña despues, 40 aña despues, nan a buta The Scramble for Africa na Alemania. Mi lesa den bo buki. Awo, einan, dikon nan a buta e kongreso ei? Nan a buta e kongreso pasobra nan a haña sa ku e kontinente afrikano tin muchu mas materia prima ku e kontinente merikano di nos aki. I bo por scramble. Bo por scramble manera ta skirbi. Esei ke men di ku nan a sigui saka e hendenan afrikano. Fe kontinente afrikano laga nan bin tra na Amerika pa nan gana sèn, no ta sobra hende mas pa hasi trabou por nada pa nan na e kontinente afrikano. Ora bo kere ku nos ta hende pretu a bira liber, den e kongreso nan a bai di akuerdo pa nan kolonisa henter Afrika. Korekto. Realmente un engaño total na nos. Nos ta selebrá diesocho di libertat. Nos mamanan nan a tenta den nos kushina kolonisa henter Afrika, kuri kultura afrikano, usa nan, abusá di nan, pió ku nan a sigui nan. Sí. Korekto. Ta na Berlin, the scramble for Africa. Bon, unda nos hende nan ta, nos historiadornan ta, nan ta mira ku tin un konekshon. Ya. Hopi kos nos falta ainda. Pa nos kombersá riba dje. Hopi kos. Wilfrido, nos yega na final di nos programa. Mi kier yama bo danki i mi ke pa e públiko, e televidente tuma e e mensahe di señor Coffey na serio. i ku e ta supstansiá nan ku dokumentu, no dokumentu sin base sientífiko, i ku ta trese dilanti pa aklará e 40% di ganashi di un banko nashonal di Hulanda, Banko de Nederlandse Bank, i kon nos mester atendé ku e fondonan ku tin i kon nos mester atendé Pa yega na e kosnan ei. E ta un apelashon riba nos konsenshi. No tuma e kosnan for granted. Ya, nos haña un regalo di Hulanda, nan a pidi despensa, nan a pidi pordon, pero tin mas kos ku nos mester traha riba dje. Wilfrido, ki bo ki bo ke bisa nos? Mi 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 ke pa tur hende buska e dokumentonan. Anto purba moda di trese dilanti, kombersá si kier kombersá di dje, pa den historia nos a papia di dje si. Aunke men no sta e tur kos, pero nos por nos por yega na un kombenio ku e isla chikitunan aki, nos mester tur, un tiki mes lo por yuda nos tambe. Pero bo mester nombr'é den bo kombersashonnan, si no nos ta papia di proyektonan so. Esei mi mi konsehá mas hende pa kuminsá papia, kuminsá buska, kuminsá resa di e dokumentonan di e tres universidatnan, ta dokumentonan serio ku mi ta kere ku e koma keda e koma tambe bira un punt despues di e proyektonan aki. No, no, di mas ku bira punt nunka. Kuminsá habri un otro ángulo pa e koma ei no bira punt. Juist. Of pa e no blikia. E no blikia. Televidente, esei tabata nos programa di Cadena Invisibel. Mi kier yama bo danki i un bia mas apelashon, reklamo, pensamentu, idea, komentario tur ta bon bini na bo emisora of na bo kadena di televishon Energia. Mi kier yama bo danki i pasa un dushi anochi. Wilfrido, un bia mas danki pa bo presensia i bo kontribushon masha masha balioso. Danki, e danki ta na bo. Pasa bon nochi. Pasa bon nochi.